Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani Posachedwapa mwatsatanetsatane ndipo tikupatsirani ndine nkhani Matilda madzulo Majawa. pa Times TV. Koma poyamba nayi Takhalani mitu pomwepo. yake. Mu nkhani yathu yoyamba, chiwerengero cha amayi omwe akumamwalira pobereka chikupitirira kukwera mdziko muno. Pa chaka, amayi okwana 2,200 amataya miyoyo yawo kamba ka mavuto a uchembere ndi ubereki. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu lipoti ili. Malingana ndi mmodzi mwa anthu ochita kafukufuku ku bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Programme, a Louis Gadama, ati kafukufuku amene amapanga apeza kuti amayi ambiri amamwalira kamba ka matenda amene amakumana nawo pa nthawi yobereka. Iwo ati kafukufuku wawo wapeza kuti matenda amene amapha amayi akabereka kumene kapena pa nthawi yobereka akhoza kuchiritsidwa komanso kuthana nawo mosavuta. Kafukufuku amene tinapanga uyu akuonetsabe kuti infection ndi matenda amene amayi oyembekezera amakhala nawo kapena akamabereka or akakhala 6 weeks after atabereka. Matenda amakhala timati infection, tingotero. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo, a Henry Phiri, avomereza kuti amayi ambiri amataya miyoyo yawo pa nthawi yobereka mdziko muno. Nkhani ndiyokuti no kukhazikika kapena kuti no kuyesesa kuti wopereka ntchito zimenezi akuchita zimenezi kwa patient wina aliyense nthawi ina iliyonse. Zinthu zake monga ngati kusamba m'manja, kupereka mankhwala pamene mzimayi akupita kukachira njira ya operation, kulandira ma drip aja okwanira, ofunika ndiponso okwanira mu nthawi yake. Zinthu ngati zimene sikuti no ndi zinthu zachilendo kwambiri, koma kuti no mwina nthawi zina sitimachita bwino, mwina kutayirira mwina. Lipoti limene bungwe la World Health Organization lidatulutsa lokhuza dera la Africa linaonetsa kuti amayi okwana 178,000 amamwalira chaka ndi chaka kamba ka zovuta zimene zimabwera pa uchembere ndi ubereki. Ndipo pafupifupi amayi 19 pa 100 aliwonse omwe ali oyembekezera amadwala matenda ovutika m'maganizo, malingana ndi associate professor wa zauchembere pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, a Genesis Chorwe Sungani. Iwo anena izi Lachitatu mu mzinda wa Blantyre pa kampasi ya sukulu ya KUHeS kwa Kameza pa msonkhano wa zaumoyo wa amayi oyembekezera. Mwayigowero ali ndi zambiri mu lipotili. Msonkhanowu unakonzedwa ndi bungwe la Malawi Epidemiology and Intervention Research Unit, MEIRU, mogwirizana ndi Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, pamodzi ndi unduna wa zaumoyo, ndipo cholinga chake chinali kuwunikira njira za chisamaliro cha amayi oyembekezera m'Malawi. Katswiri wa za maganizo a Robert Stewart, amene amayimirira MEIRU, ati amayi m'Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo akufotokoza. Amayi m'Malawi muno amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga umphawi komanso matenda osiyanasiyana. Zonsezi zimatha kupangitsa kuti amayi azikhala ndi mavuto a mu ubongo pa nthawi imene ali ndi pakati komanso pambuyo pake. Izi zimayika moyo wawo komanso wa mwana pa chiopsezo. Choncho tikulimbikitsa amayi oyembekezera kuti apeze thandizo. Ndipo a Professor Genesis Chowe Sungani ati mavuto a m'maganizo mwa amayi ndi ochuluka, ponena kuti mayi mmodzi mwa amayi asanu aliwonse amakhala ndi vuto la m'maganizo. Kwathu kuno kafukufuku, tikatenga chitsanzo cha matenda a okhumudwa amene amatchedwa kuti depression, mwa amayi pafupifupi 20% kapena mmodzi mwa amayi 4 aliwonse amapezeka kuti ali ndi vuto lokhuzana ndi matenda a nkhawa kapena matenda okhumudwa. Poyimirira unduna wa zaumoyo, Amadalitso Makhalira ati boma lakonza ndi kugawa zikalata zomwe zingathandize achipatala kuthana ndi matenda a maganizo a amayi oyembekezera. Tilosangalala kunena kuti tabweresa buku limene lizithandizira anzathu ogwira ntchito, makamaka manesi kapena kuti madokotala, amene azigwirisa ntchito kuti adziwerenga kapenanso ndikuona kuti kodi mzimayi amene aloyembekezera angathane, angamusamalire bwanji mpakana kumbali za malingaliro angwiro, mpakana kuti akathe kuthana ndi chisamaliro choyenerera. Anthu omwe anachita nawo msonkhanowu atsindika kufunika kuthandiza amayi oyembekezera. Boma lasintha milandu imene mkulu wokopa anthu mchipani cha MCP a Moses Kunkuyu akuaganizira kuti anapalamula. A Kunkuyu, omwe poyamba anamangidwa pa mlandu ofuna kubweretsa chisokonezo pa zomwe anayankhula pa mwambo wa maliro wa a Madalitso Kazombo ku Kasungu, tsopano awatsegulira mlandu ozembetsa ndalama ndi kugwiritsa ntchito udindo molakwika. Amene akuyimira pa mlandu a Kunkuyu, a Jefferson Kadzipatike, akufotokoza zambiri. Khoti lapereka belo kwa Honorable Kunkuyu amene anamangidwa pa Mande, ndipo layika fundo zosiyanasiyana. Fundo yoyamba ndiyoti azionekera ku khoti kamodzi pa sabata, pa mwezi, tsiku lomalizira lenileni la mwezi uliwonse azikaonekera ku polisi, ku National Police Headquarters kuno ku Lilongwe. Komanso anena kuti apereke ndalama yokwanira 1 million kwacha, ndikutinso asasokoneze mboni za boma. Ndife odabwa chifukwa pa Mande pamene amamanga, aboma amawayimba mlandu kuti amafuna kubweretsa chisokonezo chifukwa cha zoyankhula zimene anayankhula pa maliro a Kazombo ku National Headquarters ya Malawi Congress Party kuno ku Lilongwe. Ndiye lerolo mlandu umenewo autayiratu, abweretsa mlandu wina oti akukhudzidwa ndi kusokonezeka kwa ndalama zimene zinali za ku Malawi Post Corporation. Mbali ya boma yamaliza kubweretsa mboni zake pa mlandu okhuza kuchita nkhanza kwa anyamata achichepere umene nzika ya ku the Netherlands a Wim Akster akuimbidwa. Bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitirira kumva mafunso a oganiziridwa pa 25 mwezi wa mawa. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kummawa chakumadzulo kwa dziko lino, a Simeon Khamisa, ndiwo anapereka umboni omaliza wa boma, pamenenso a Michael Goba Chipeta, loya watsopano oyimira oganiziridwa, anapempha kuti mlanduwu uyime kaye, koma bwalo lakana. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa zofufuza milandu mchigawo cha polisi kumwera chakumadzulo kwa dziko lino, a Simeon Khamisa, ati iwo adalandira malipoti kuchokera kwa anyamata omwe akuti adachitidwa nkhanza zogonana ndi a Wim Akster, ndipo atawafunsa oganiziridwa awo adavomeranso kuti adachitadi nkhanzazo koma asakudziwa kuti kutero ndi mlandu kuno ku Malawi. A Michael Goba Chipeta, yemwe tsopano akuyimira oganiziridwa awa, anauza bwaloli kuti iwo awasankha kumene kuti ayimirire oganiziridwa awa, choncho anapempha nthawi kuti ayitsate bwino milanduyi. Koma oweruza a Pochiotcha agwirizana ndi oyimira boma kukana pempho loti milanduyi ayambe ayimitsanso kaye. Malinga ndi achiotcha komanso ajere, a Akster anali ndi masiku opitirira 60 kuti apeze loya wina kutsatira kusankhidwa kwa loya wawo wakale a Faustino Maele kukhala Director of Public Prosecutions, ndipo ajere ati iwo akuona kuti pempho la achipeta linali mbali imodzi yofuna kuchedwetsa milanduyi. Tamaliza kuperekera maumboni athu onse amene tinali nawo, kungoti no abwalo apasali kupata kuti mlandu tisapitize pa 25 February, ndi cholinga chokuti mwina ngati aloya oyimbidwa mlandu ali ndi mafunso kuti azayifunse mboni yathu, azatero. Kuchokako ndikuti timapita no stage yomwe timati akhoti apereke chigamulo. Ndipo a Memory Chisenga ndi mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ana la Child Rights Advocacy Center, lomwe likutsatira bwino milandu ya a Wim Akster. Zinakhala kuti kumbuyoko zimayenda amene zikuyendera panopa, sibwezi tidakali panopa tsiku laliloli. Koma chifukwa kuti kunali zovuta zina zimene zimapangisa kunena kuti mlandu umene usamayende, zakhala zovuta kwambiri. Koma tikukhulupirira ndithu kuti ndimene nkhani yayambira kuyenda panopa, kunena kuti amaliza kuchita parade ma witnesses, tikukhulupirira ndithu kuti chilungamo chioneka. Pakadali pano bwalo la Chief Resident Magistrate lati lidzapitiriza pa 25 mwezi wa mawa kumva mafunso a mbali ya oganiziridwa kwa mboni yomaliza ya boma. Oyimira boma pa milandu auza kuti apemphedwa makamaka kuti adzigwira ntchito yawo modzipereka pofuna kuti Amalawi adzipeza chilungamo pa milandu. Nduna yoona za chilungamo a Charles Mhango yanena izi pamene inakayendera maofesi a boma oyimira boma pa milandu ku Blantyre. A Mhango ati ofesiyi ndiyofunikira kwambiri pa milandu. Iwo akufotokoza. Kuti ineyo ngati nduna yawo ndikuyembekezera kuti anthu pogwira ntchito pasi pa ulamuliro wa unduna wanga agwiritse ntchito, pa Chingerezi tikuti ma principles, ngodya zinayi kapena ngodya 4. Yoyambirira ndiyoti achepese kapena asapange ziphuphu. Pa Chingerezi timati integrity. Integrity ikutanthauza kuti munthu asapange za zozikonda iye yekha, koma akonde dziko, akonde Amalawi, komanso asakhale kuti akupanga nawo ziphuphu. Ziphuphu zimaononga dziko. Misewu yathu ikuonongeka, mankhwala akubedwa chifukwa cha ziphuphu. Chimene chocho ndiye sitikukonda dziko lathu. Komanso ndatsimikizira, ndapemphaso kuti aonese mtima wokonda ntchito, wogwira ntchito ndi kulimbikira. Kulimbikira ndicho kutanthauza kuti akamabwera abwere nthawi yabwino, asabwere kuti mochedwa, komanso osamathawira ntchito, komanso akakhala pa ntchito, pa desk paja, akhale kuti akugwira ntchito ya boma. Ndipo a Josephine Gwaza, amene ndi mkulu wa ofesi ya ozenga milandu m'boma la Blantyre, akufotokoza mmene ulendo wa ndunayi walimbikitsira ntchito zawo. Ife tinali osangalala kuti anduna anatiyendera lerolo. Ndizosowa kuti anduna a line minister yanu abwere. Anabwera limodzi ndi a Solicitor General, and cholinga chawo china choti azatimve mmene tikugwirira ntchito yathu, komanso nkhawa zathu zimene zikutipangisa kuti mwina tisapange perform mmene timayenera kupangira perform. Ife ndife odala kuti anatiyendera ndipo atimvadi, atipanganso motivate kuti tikhale olimbikira pogwira ntchito yathu. Nduna ya zaulimi a Roza Mbilizi yapempha makampani opanga mbewu kuti atsitse mitengo ya mbewu yomwe akuti ikupweteka alimi. Iwo anapempha izi ku mkumano waukulu wa bungwe la National Smallholder Farmers Association omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. A Mbilizi alengeza kuti kuyambira mu April chaka chino, dziko lino liyamba kupanga mbewu mdziko momuno ndi cholinga chofuna kutsitsa mitengo ya mbewu. Andunawa ati ulimi ndi chuma, kotero nkofunika kuti alimi azipindula akamachita mabizinesi awo. Iwo apemphanso bungwe la NASFAM kuti pomwe akuchita msonkhano wawo waukulu wa masiku 2, awunikire momwe alimi akugulitsira mbewu zawo ngati akupindula. Kuonjezeraponso, iwo ati boma liwonetsetsa kuti misika ya ADMARC yatsegulidwa kuti likwanitse kugula chimanga kwa alimi pa mtengo wabwino. Ifeyo ngati unduna, chaka chinocho tiyamba pa ulimi wokubwera mu April, May, June, July othirira kuti tilime mbewu. Tachita encourage alimi alime mbewu. ADMARC igula mbewuzo, Smallholder Fertilizer Fund igulanso mbewuzo, kuonetsetsa kuti ili pamsika mochipa. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa bungwe la NASFAM a Betty Chinyamunyamu apempha boma kuti liwunikire ndondomeko za FISP momwe zimagwiritsidwa ntchito. Choyambirira, timapempha kuti isangokhala program yoti tizikhala ngati tasezemukira chaka ndi chaka. Atipase ndondomeko kapena plan yabwinobwino kuti mzaka 3 kapena zaka 5 tikufuna kuti FISP iyende motere motere. Zikatero ndikutinso alimi amatha kupanga plan bwino, komanso anthu ena amene amakhuzana ndi FISP, kama kampani afetereza ndi ena, akhozanso kuziwa kuti maplani awo akhale otani. Mkumanowu ukuchitika pamutu oti kutukula alimi ang'onoang'ono kudzera mu luso la makono ndi kupanga zinthu zapamwamba. Maanja opitirira 3,000 akuyembekezeka kupindula ndi thandizo la chakudya kutsatira njala imene yakhuza anthu ambiri m'boma la Neno. Bungwe la Partners in Health ndilo lapereka thandizoli limene ndi la ndalama zokwana 1.2 biliyoni kwacha. Pali chiyembekezo choti maanja ovutikitsitsa ndi amene apindule ndi thandizoli. Patrice Williams walemba lipoti limene akuwerenga ndi Florence Mwale. Ntchitoyi ikudza kutsatira malipoti osonyeza kuti maanja mazanamazana ali pa chiopsezo cha njala m'boma la Neno. Poyankhula atapereka thandizoli, mkulu wa bungweli a Basimenye Hlema wati ndilozipereka kuthandizira ntchito yothana ndi njala. Ife pokhala bungwe la zaumoyo, nthawi zonse timakhala ndi chikhumbokhumbo chofikira ma patients amene akulandira thandizo la mankhwala ma programs, ma treatment programs osiyanasiyana. Choncho kuphatikizapo kuti amene tikuwathandiza ndi thandizoli ndi amene sakufikiridwa ndi thandizo la boma, ndi mabanjanso amene mukupezeka ma patients osiyanasiyana. Zitokhala kuti mwina muli patient wa TB, HIV patient, NCD patient, komanso azimayi amene ali oyembekezera ndi amene akuyamwisa. Poyikirapo ndemanga, bwanamkubwa wa boma la Neno a Alfred Hauya wayamikira bungwe la PIH kamba ka thandizoli. A Hauya alangizanso anthu kuti asiye kudalira kwambiri chimanga chokha, ponena kuti mbewu zina monga nyemba ndi mbatata zingathandizire kuthana ndi njala. Chaka chatha mvula inavuta kuti mafamilies ena asanakolole, koma ngati kuneno tili ndi mafamilies pafupifupi 30,000 amene anakhuzidwa ndi vuto limeneli, amene pofika siku lale akanayenera ndithu kuti akhale ndi vuto la chakudya. Ndinenenso kuti titapakunkhaunkha pamene anasalirawo, tinapeza anzathu a Partners in Health amene lero tikuyikira umboni kuti atithandiza kwa miyezi 3 ikubwerayi kutithandiza mafamilies 3000. Maanja opitirira 3000 ndi amene apindula ndi thandizoli. Mwa zina, maanjawa akumalandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50, nyemba, mchere, mafuta ophikira komanso ndalama zokwana 15,000. Pakadali pano, mpingo wa Salvation for All Ministries wapereka thandizo la chakudya kwa maanja amene akhudzidwa ndi madzi osefukira boma la Nkhotakota. Mkulu wa mpingowu, Apostle Clifford Kawinga, wati thandizoli laperekedwa pansi pa ndondomeko ya Hope Field Initiative imene mpingowu unakhazikitsa. Innocent Chunga walemba ripoti limene akuwerenga Mercy Matonga. Akuluakulu, kudakakhala zinsinsi zambiri zimadziwika mdziko lapansi, bwezi anthu ambiri ali kundende. Mafumu ena anu muli zinsinsi, bwezi muli kumaula. Asanapereke thandizoli, Akawinga anadyetsa mawu a Mulungu kwa anthuwa pofuna kuwapatsa chilimbikitso komanso kuwachiza matenda omwe ali nawo. Mbusayu wapereka matumba achimanga okwana 3000 ndi mapepala omangira nyumba kwa maanja 3000 mdera la mfumu yayikulu Mwadzama m'bomali. Anthu ambiri alibe nyumba, alibe zakudya, malo ogona. Taonani mavuto amene akufikira anthu amene anali ndi mavuto kale osowa zakudya. So pachifukwa ichi tabwera kunoku kudzakhala amodzi oti taonetse chikondi. Tikawerenga Baibulo lathu, 1 John 4, 1 Yohane 4 verse number 8, kuti yense amene sakonda sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi. So chimene tabwerera kuno ndikungoonetsa chikondi kwa anthu awa, kuti Mulungu okoma mtima awatonthoze ndi kuwalimbikitsa. Every sin, every nature of sin. Mfumu yayikulu Mwadzama yayamikira utumiki wa Akawinga pomwe ati anthu ochuluka mdera lake akusowekera zinthu zochuluka. Manyumba ngoonongeka, minda chimanga chapita, ati nkwika nipa. Vuto la mdera mwanga muno moni usefukira kwacha kwa madzi wachimanga uye madzi atenga chimanga, ena adalima kuchinangwa chatengedwa, moti pano panthu zakudyazi palibe. Nanga titani? Ndiye mwina mmene atipasako chimangachi tikhozola macha moyo kuti Mulungu watikonza usiyana ni vinthu vimene vitata vinapita. Mmodzi mwa anthu opindula ndi thandizoli, Ainita Mphamba, agwirizana ndi mfumuyi pomwe ati iwo analuza kalikonse pa nthawi yomwe ngozi ya madziwa inachitika mderali. Peyo chinthu chita chilandira bwino, chifukwa chonena kuti sitimayembekeza kuti thandizo likhazi kubwera, koma ni chisomo chokera mdzina la Mulungu. Kotero apapa ife kwathu nikuthokoza amene tachilandirira kuti mavuto ena achepe m'makomo mwathu, m'mudzi kwathu. Anthu oposa 30,000 ndi omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira m'boma la Nkhotakota. Mwa anthuwa, ena pafupifupi 3,000 anasowa pokhala ndipo 12 ndi omwe anataya miyoyo yawo mdera la mfumu yayikulu Kanyenda. Ku Mzimba, mfumu yayikulu Jalavikuwa yapempha apolisi komanso oyang'anira chilengedwe kuti athandizire ntchito yoteteza nkhalango m'bomalo. Mfumuyi yanena izi pamwambo wobzala mitengo umene abusa a sinodi ya Livingstonia anakonza ku Mzimba pa sukulu ya sekondale ya Bwengu. Mfumuyi yalimbikitsanso mgwirizano pakati pa mafumu, ana asukulu ndi makolo pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wodula mitengo mwachisawawa. Atupele Rashid ali ndi zambiri mu lipoti ili limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. A Jalavikuwa anati kudula mitengo mwachisawawa pofuna kuotcha makala kukubweretsa mavuto ochuluka monga kusefukira kwa madzi komanso kuguga kwa nthaka. Khalidwe umene uliko, koma ndikuwuzuzula kwambiri kuti ndiwosakhala bwino, chifukwa tikuona zotsatira zache zimene zikuchitika ngati kunoko kudera komanso ngati ku Malawi, zikubweretsa mavuto ochuluka kwambiri. Nde ndikuzuzula mchitidwe umene kuti tisiye kuchitidwa kupanga nkhani yodula mitengo, tisiye. Wapampando wa bungwe la abafunditsi, Mbusa Samson Patrick Ng'anjo, anati adzala mitengo 1000 pa tsikuli. Panali madera ambiri amene tinali nawo pa mndandanda wathu, tikazale uku, tikazale uku, koma pakuona kunoko chifukwa cha kusefukira kwa madzi amene amachitika pafupipafupiso kuno, chifukwa chake tinati tipite ku Bwengu tikayambire kumeneko. Wothandizira mkulu wa zankhalango ku dera la zaulimi la Bwengu Extension Planning Area, EPA, a Geoffrey Simlemba, anati derali likukumana ndi mavuto osefukira kwa madzi kuyambira mchaka 2020 kamba kowononga zachilengedwe monga mitengo. Tikumatha kufira ndithu kuti chilengedwe chikuonongeka chifukwa timakhala ndi ma floods chaka chilichonse kuyambira 2020, chifukwa chakuti kumtunda uku kunadulidwa kwambiri mitengo, and zifukwa zina zimene zapangitsa mwina mitengo idulidwe ndi kuwotcha makala komanso nkhuni zowumbira njerwa. A Simlemba anati ngati dera akulingalira zozala mitengo yokwana 121,000 ndi thandizo lochokera kwa abwenzi awo pa chitukuko monga Total and Care, World Vision komanso boma. Unduna woona zachilengedwe unakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino ku Phalombe pamutu wakuti mitengo komanso nkhalango, gwero la chitukuko kudera. Nkhani zathu ndi zomwezi.